bai jan sa wa ga. Sumsing lamu gaw Karai Wa a hpung shingkang kaw madat nna, lamu madin gaw shi a lata amu madun ya nga ai. Lani hte lani aga sumtu ngoi pru nga nna, lana hte lana chye chyang ai hku pya dan nga ai. Ndai hkying ten hta gaw, anhte a sagu lamu lata da ai, ja dum ga ni hpe e, anhte hpung masha ni yawng, hti shi na ahkying ten re. Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 1, kaji 16 kaw na 19. Ngai mung nye a akyu hpyi ai hta nanhte hpe madun nga let, nanhte a lam shakawn kungdawn na, nsin nsa rai nga nngai. Anhte a Madu Yesu Hkristu a Karai Kasang ai hpung shingkang a Kawa gaw, shi hkum nan hpe chye chyang lu u ga, hpaji byeng-ya hte shingran shapraw ai Wenyi nanhte hpe jaw ya u ga hte, shi sha la ai a jaw e, myit mada shara gaw gade wa kaba nga ai mung, n taw n tsang ai hpung shingkang rawng ai shi a sali wunli gaw, chyoi pra ai ni hta e gade wa kaba nga ai mung, kamsham nga ai anhte hta e shi a nachying galu kaba htum ai atsam gaw, gade wa galu kaba nga ai mung, nanhte chye na lu myit ga, nanhte a karaw wa na ni gaw htoi san wa nga myit ga. Ngai hpyi nga nngai, dai atsam zawn gaw, shi a n-gun baw hte atsam shapraw wu ai hte maren. Dingdang nga ai Karai Kasang a mungga hpe e, anhte a sagu ram kaba hku na, nanhte a kraw lawang na myi gaw htoi san wa malit ga, ngu ai mungga ga baw hte e, wenyi ushat hpe e, jaw sha na hkying ten lu law. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang hpang nga u ga law. Dai ni gaw, anhte Chyum jawng masat nhtoi mung re. Chyum jawng masat nhtoi hpa majaw galaw ga ta ngu ai shaloi e, anhte Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe e, chye chyang gunhpan wa na matu myit mada na galaw ai lam rai nga ai. Chyum jawng hpa majaw hkaw ra ai. Anhte ndai lam ni hpe e, myit anhte hti ai kaw e, n lawm ai chyum ga langai mi ngai naw hti mayu nngai. 2 Timote kaw shagun dat ai laika daw kaba 3 kaji 17, Karai Kasang e shung ya ai Chyum laika shagu gaw, sharin shaga ya ai, daru sharin chye ai, mye shading lu ai hte dinghpring ai lam hta sharin achyin ya na matu akyu rawng nga ai. Mungkan shinggyim masha ni a manghkang kaba langai mi gaw, shut ai i, jaw ai i ngu hpe n chye ginhka ai manghkang re. Asak kaba jang gaw chye na re ngu na, anhte ma naw re shaloi dagu myit chye ai. Rai timung, asak kaba shagu mung shut ai hte jaw ai hpe chye ginhka lu ai n rai nga ai. Zawn nawn ai hte asak hkrung taw nga ai ni hkrai re. Ndai hku rai na nhten ngu na, jaw na re shadu nna, galaw chye ai, myit mang chye ai, hkawm sa chye ai, shamu shamawt chye ai. Rai timung, mahtai gaw, tengman ai gaw hpang e she hkan ai. Tengman ai gaw, hpa baw da, hpang e she hkan ai. Shawng de e tengman ai n sa ai. Hpang e she chye, aw, ngai shut hka, a ngai n galaw na hpe galaw kau a hka nga. Jinghpaw ga gaw sana hka ngai, sana hka ngai na ga ma ai. N galaw na sa hka nga e, n galaw na sana hka nga e, dai re. Dai myit jaw gaw, Myen gaw gara hku tsun a ta nga yang, nau ma hpa baw da, ta nga e, nau da nga e, ya nga gaw, nau ma ta e. Ngai n galaw yang mai na sa hka wa, ngai dai hku n sa yang rai sa hka wa, dai hku n dawdan yang mai sa hka wa, ngu ai hku rai na, hpang e she mu ai. Masha law law hkawm ai kaw e hkan chye ai anhte akyang nga ai. Dai hpe Karai Kasang gaw shi chye ai. Ndai lam hpa majaw dagu byin ai ta nga yang, shawng ning pawt e Karai Kasang shinggyim masha hpe hpan dat ai shaloi, a kaja sha hpan ai. Rai timung, gumlau, nanhte gunglau ai kaw hkrat sum mat ai shani kaw na, Gumlau nat e, tengman ai hpe mi shakyaw shamak kau ya. Tengman ai lam gaw ndai re yaw, nga ai hpe Karai Kasang madun tawn da ai hpe n mu na hku, dinghta mungkan ga kaw na nat hpara gaw shanhte a myit mang ai hku hpe shakyaw shamak kau ya ai da. Ya ndai Chyum laika kaw e gara hku rawng a ta nga shaloi, 2 Korinhtu daw kaba 4 kaji 4 kaw ndai hku tsun ai. Ndai mungkan ga na hpara ngu gaw nat hpara ni hpe tsun nga i, gaw shanhte a myit mang ai hku hpe shakyaw shamak kau ai. Gumlau nat e shakyaw shamak kau sai re majaw gaw, shut ai i, jaw i ngu hpe n chye ginhka mat ai. Myi n kaja wa, myi set n set ai sha nga hkawm ai hte i, bung mat sa gaw, shaloi gaw n chye ginhka mat wa. Dai majaw gaw, Karai Kasang kaw na wenyi myi set i, shi nan jaw tawn da ai hpe, galoi rai timung, dai shakap lang ra ai. Dai gaw, dai ni anhte asak hkrung ai mungga hpe hkam la na matu lu la tawn da ai, ga baw gaw, nanhte a kraw lawang na myi gaw, htoi san wa malit ga, gara hku ta aw? Hpa baw htoi san wa na ta? Nanhte a kraw lawang na myi gaw htoi san wa malit ga. Kraw lawang kaw na myi i mu yu ma ai? Shinggan kaw na myi gaw i mu, mu ai. Kraw lawang kaw myi naw rawng ai da, myi naw du ai. Dai myi gaw wenyi myi re, hpa baw myi ta? Wenyi myi. Dai majaw gaw, kraw lawang kata kaw anhte wenyi myi rawng ai. Dai wenyi myi gaw htoi du wa na matu Karai Kasang sharawng awng nga ai. Ndai gaw, Ehpesu hpung masha ni hpe, kasa Pawlu gaw, shi a kata kaw chyoi pra wenyi shadut jahkrat ai a marang hta e, ndai hpe e tsun dan ai ga re. Dai majaw Ehpesu hpung masha ni, nanhte a kraw lawang na myi gaw htoi san wa malit ga, ngu nna Ehpesu hpung masha ni a matu galoi rai timung, n sin n sa, kasa Petru gaw akyu hpyi ya taw nga ai. Wenyi myi mu na hpe e ra sharawng nga ai. Wenyi myi n mu jang, anhte gaw galaw shut kau kau re ai, myit shut kau ai, myit mang shut kau ai, tsun shaga shut kau ai, hkawm sa shut kau ai, shamu shamawt shut kau ai, arang bang shut kau ai, n rai i? Shakut shaja shut kau ai, i, ndai lam ni byin ai gaw, kraw kata na hpa baw ta aw, kraw lawang na myi gaw nhtoi san taw majaw, mak taw nga majaw re, hpa majaw mak ai. Gumlau nat e, nat hpara gaw shanhte a myit mang ai hku hpe shakyaw shamak kau ya ai majaw re da. Dai majaw shinggyim masha gaw awng padang lam lu mayu hkrai gaw re. Awng padang lam lu mayu nna shakut yang, lu ai e, myit tawn da ai hte pru wa gaw kaga ga byin chye ai. E, ndai lam gaw, anhte a wenyi myi n san taw nga majaw re ngu hpe, dai ni anhte ndai kaw mu lu ai. Dai majaw, ndai mungga kaw e bai yu ga nga yang, gara hku tsun a ta nga yang, Hebre laika 4 kaji 12 hte e 13 kaw e lami jawm hti yu ga. Hpa baw nga ta, Karai Kasang a mungga gaw lahkawng maga dai ai ntawng nhtu re nga i? Lahkawng maga dai ntawng nhtu re, dai gaw hpa baw hpe mu dinghpren lu ta? Hkri hkraw lami laman mahkra hpe mu dinghpren lu nna, myit kata gaw hpa baw myit mang taw nga ngu hpe mung Karai Kasang gaw mu dinghpren ya ai. Dai mu dinghpren ya ai re majaw gaw, Karai Kasang a man kaw e asan brang lang re da. Dai majaw Karai Kasang a mungga lu la sai nga jang gaw, shut ai i jaw i ngu hpe chye ginhka wa. Tinang nan gaw jaw na zawn shadu nna dawdan dat ai n re ai, aw, tsun ga, dawdan dat ai ngu ga. Rai timung, dai kata kaw e chyoi pra ai wenyi shadut ai lam hte seng nna, tinang tsun shapraw dat ai i, myit jasat na shapraw dat ai gaw, bai jaw taw, dai gaw tinang dawdan ai Karai Kasang e i, wenyi shadut nna dawdan ai re ngu, dai hpe chye lu ai. Ya ngai ga shadawn langai mi tsun ga nga gaw, Lai wa sai February kaw ngai buga de wa ai. Dai shaloi e, anhte moi chyidwi ni nga yu wa ai shara kaw e, dapdung shi wa hpaw na e, dai kaw e, rangrut pa galaw rai jang, chyidwi na shara lami hkra mat rai jang, dai wa hkum lajang na matu rai yang gaw, ngai lungpa lami a tsawm sha ka lang na galaw myit yu ai. Rai yang, dai de sara kaba ni hpe shaga dat na, chyidwi a n nga mat ai nhtoi ni i, asak ni dai ni hpe dai kaw sa hpre na naw yu ya mi ngu yang she, n ngu ai law, hta lungpa gaw ka ra, kara hku n chye di sa gaw. Dai jang grau ni dik ai ngai mi hpe dai hku tsun shangun dat, naw sakawn mung moi i, shi chyidwi hpe atsawm sha yu lajang wa ai, shi n nga mat ai shaloi shi chye na re ngu na tsun dat yang gaw, dai wa hpe san shangun, rai timung, dai wa mung hkrang matsing law nga tsun jang gaw, yak sa gaw, shaloi ngai gara hku di da nga ai. Nang kaw na, hpa rai rai langai mi gaw ka dat u, ngu i, gara shani ka mu ngu na, nhtoi hpe ngai tsun dat ai i, myit yu na tsun dat ai hte htaw kaw e wa hpre yu raw rai taw nga. N mau i, wa hpre yu shaloi, ntsa kaw e n ka sha dai npu kaw i, dai gaw ka da ma hka gaw, wa hpre yu shaloi raw kadai sharin ya n re, Karai Kasang sharin ya, n mau i, ngai chye na dawdan n re, dai lama lang langai gaw ka dat naw dai, dai nhtoi ngu na ka dat yu mu ngai she wa rai taw na. Nang ngai chye mung chye, mau nan re ndai hku. Dai majaw gaw Karai Kasang galaw lam gaw, myit kata kaw na e, nanhte a kraw lawang na myi gaw htoi san wa mali ga ngu i, htoi san ai rai yang, Karai Kasang tsun ai hpe i, tinang n chyum shami sha tsun dat timung, dai mahtang wa jaw mat ai le, i, ndai hku byin ai hpe e, dai sang lang dan mayu hku re ai. Rai jang gaw, dai gaw sakse hkam dan ai sha re. Dai hpang Karai Kasang a mauhpa chyeju de, dai ni anhte gaw, masha gaw awng padang lam lu la mayu ai. Rai timung, awng dang lam tu ya, Hebre gara gaw dai ta aw. Hebre 4, aw, kaga 28 tsun sai rai majaw gaw, dai hti yu yang dai hte rai nga sai. Dai hpang e gaw ya ndai, Tara Jahprang 28 kaji 1 hte 2, 3 kaw sha pyi gaw loi mi jawm hti u ga. Tara Jahprang, dai gaw hpa baw tsun ai ta nga shaloi e, Karai Kasang a ga atsin ayang madat n yang gaw, masha amyu nlang hte hta nang hpe shagrau na, chyeju lu la na, i kaja rai? Kaja ai. Dai chyeju hpe n ra ni nga ai? N nga ai. Yawng hte ra ai. Ngai mung grai ra ai. Rai timung, anhte a manghkang gaw hpa baw rai sa ta nga, dai chyeju lu la na matu gaw condition ngu nga ai. Shi e hte ne, rai nna she, shi a galaw ra lam, dai chyeju lu la na matu gaw, Karai Kasang a ga atsin ayang madat n yang gaw da, hpa baw da, Karai Kasang a ga hpe atsin ayang madat n yang gaw, nga, dai ni anhte na manghkang gaw, Karai Kasang a ga hpe atsin ayang anhte n madat ai. Shinggyim masha myit ai hku she sa mat wa ai. Shinggyim masha myit mang ai ngu ai gaw, gara kaw na sa wa ta nga yang, wenyi myi n mu taw jang gaw, gumlau nat a myit jasat hku sa wa ai. Gumlau nat a myit jasat hku sa ai shaloi gaw, gumlau hpa majaw gumlau nat a myit jasat hku sa wa ta nga yang, ndai mungkan ga na gumlau nat ni gaw, shinggyim masha ni a wenyi myi hpe pat kau ya ai. Karai Kasang a mungga, kabu gara shiga mungga gaw nhtoi tu lu ga ngu na pat kau ya nga majaw, dai hku byin mat wa ai re. Hpa majaw byin ai rai? Chyum laika kaw e, Yawhan daw kaba, ndai kaw n lawm ang ai. Yawhan daw kaba 8 kaji 44 kaw, nanhte chyawm gaw, nanhte a kawa ngu ai gumlau nat kaw na prat pra wa ni rai ma ai, nga i. Gumlau nat kaw na prat pra wa ai ni rai ma ai da. Gumlau nat kaw e gaw, tengman ai ngu n nga ai. Shi gaw tengman ai, ga n tsun ai. Hpa majaw shi kata kaw tengman ai lam n rawng taw nga. Dai majaw gaw shi gaw mazu magaw ga tsun ai. Mazu magaw ga tsun ai shaloi shi a kraw hta na hte maren she tsun nga ai. Yaw. Nanhte gaw, kraw kata kaw nga mi yat, kraw kaw e nhtoi nhtoi jang, gumlau nan a nsin rawng taw nga jang she, kraw kaw nna n kaja ai, mazu magaw ai, n tengman ai she pru wa ai, ndai lam tsun nga ai. Ya dai rai majaw gaw, ndai lam hpe yu ai shaloi gaw, dai hpe e gumlau nan e shakyaw shamak kau ai hpe, myi jahpaw lu na matu gaw, Madu Yesu Hkristu hpe Karai Kasang a Kasha re, nye a hkye la Madu re, nye a asak Madu re, nye myit masin hta shanu ya rit, nye myit masin hpe up hkang ya rit, ngu nna tsaw shaga bang ai shaloi she, Madu Yesu Hkristu a wenyi ngu chyoi pra wenyi gaw, anhte a myit masin kata kaw e du shang wa nna, anhte a wenyi hpe wa du makai hkayawp let, sakse hkam ya, gara hku hkam ya sa, anhte gaw Karai Kasang a kasha rai sai yaw, ngu na hkam ya ai shani kaw nna she, anhte gaw sumsing kawa Karai Kasang hpe Wa ngu na mai shaga lu ai. Hpa majaw ta, Yesu Hkristu a wenyi hpe anhte lu la tawn da sai majaw, anhte a myit masin kata kaw na, kraw lawang na myi gaw ngu ai, kraw lawang na myi ngu ai i, anhte a wenyi myi gaw, Yesu Hkristu hpe lu la sai majaw, Yesu a wenyi rawng sai re majaw she, dai mahtang she, wenyi htoi san ai e myi anhte lu la ai. Dai re majaw, Yesu Hkristu hpe n lu la dingsa tengman ai kaw n tsap ai. Taw dai hku nga jang, nkau mi gaw tsun na re. Taw Yesu hpe n kamsham ai ni mung lu su nga mai nga ma ai le, n nga i? Shanhte grai lu nga ma ai le, grai awng dang nga ma ai le, mai awng dang ai. Chyum laika kaw e, gumlau nat mung, dai zawn re ai dinghta na sutgan ni i lu jaw, lu jaw ai, hpa majaw lu jaw ai. Karai Kasang shi hpan tawn da ai, Karai Kasang shi madu ai hpe gumlau nat gaw sa lagu nna i jaw lu ai, jaw lu ai. Yesu hpe di gara hku tsun ai le, nam 40 hkawm mat ai wa shaloi e, nhtoi 40 ya shaloi Yesu hpe gara hku da, shi bum ntsa de lung shangun nna, nga yawng dang hta, mana maka hkrit hkam ai lamu ga ni dai ni hpe e madun nna gara hku di rai. Ngai hpe n naw rit, shaloi ndai hte mahkra nang hpe ngai jaw na n nga i? Nga ai. Shi mung lu jaw n nga ai hpe Chyum laika kaw i mu lu, mu lu ai. Rai timung, shi na ku pai rai hpe jaw n re gaw, gade na lagu jaw ai rai. Karai Kasang hpan da, Karai Kasang madu hpe la nna lagu jaw n re gaw, dai majaw Karai Kasang gaw hpan da shi madu wa bai chye mat rai na e, ndai nye na she re nga na, kadai bai dawm kau na ra? Karai Kasang bai dawm la kau jang, yawp dai hku sha rai ma. Gumlau nat mung kaya hkrum na n re i? Lu la tawn da mung kaya hkrum na, ndai hku re. Dai majaw, tengman ai gaw Karai Kasang kaw sha nga. Dai ni manghkang kaba gaw, tengman ai kaw n tsap ai manghkang re. Anhte buga de e manghkang byin taw nga mung, tengman ai kaw n tsap ai manghkang. Masu tik tik, magaw tik tik, gara hku rai na, gara gade ram zuphpawng lang galaw timung, gade galaw timung, hpa baw galaw taw nga rai. Masu magaw tik tik galaw rai na, hpa baw zuphpawng nga gaw, ngai gaw pyi n dang chye na mat sai. Ga baw amyu myu i shatut dan na hpawng taw nga, galoi n lu shabyin ai. Myit masin kaw masu magaw hkrai rawng taw nga. Dai majaw masu magaw ai gaw, jahkring jahkra a matu sha re, n gring ai ngu hpe dum ra. Tengman ai gaw htani htana gring ai. Dai majaw, tengman ai gaw kalang ta sut rai na i, paw rai na, n rawt wa timung, ngam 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 rai na, rawt jat wa ai hpe mu lu na re. Gara du hkra rawt jat wa na ta nga yang, sumsing mungdan du hkra, ja mungdan hpe e, anhte shang sha lu du hkra Karai Kasang anhte hpe shaman chyeju jaw ai. Dai ni anhte asak hkrung taw nga gaw, anhte hku re ngu na anhte n-gun jawm la ra ai. Dai majaw ya ndai Ehpesu laika daw kaba 18 kaji 19 kaw gara hku tsun a ta? nanhte a kraw lawang na mi gaw htoi san wa 4 ga ngai ra nga ai, ngu na kadai hpyi da aw? Kasa Pawlu gaw Ehpesu hpung masha ni a mi htoi san wa na matu, shut ai hte jaw, n kaja hte kaja hpe n chye ga ginhka ai, Karai Kasang a mungga jet ai kabu gara shiga gaw hpa baw re hpe n chye ginhka majaw, shi hpyi ai lam ndai kaw e tsun nga ai. Dai majaw, Karai Kasang kaw na lu la ai dai wenyi mi lu la sai kaw na gaw, gara zawn re shaman chyeju anhte lu na ta nga yang gaw, n taw n tsang ai hpung shingkang rawng ai shi a sali wunli lu la na re. N taw n tsang ai ngu gaw, n taw n tsang ai ngu gaw, n baw n yang n rai, ra rawng ai lam n nga ai shaman chyeju rai nga ai. Chyoi pra ai ni hta e gade wa kaba ai mung, chyoi pra ai ni kaw e, dai n taw n tsang re shaman chyeju gade lu ai lam, dai na hpe tsun nga ai. Kamsham nga ai nanhte hta e, shi a nachying galu kaba htum ai atsam gaw, atsam nga bai tsun sai. Kachyi sha n rai ta, nachying kaba htum ai atsam, nanhte lu la na matu i, Karai Kasang jaw ai le, Karai Kasang kaw na lu la na matu shi kyu hpyi ai. Gade wa galu kaba nga ai mung, galu kaba ngu gaw kaji kajaw, kaji kadun hpe jan tsun ai, mana maka galu kaba ai mung, nanhte chye na lu myit ga, Karai Kasang kaw na shaman chyeju gaw gade galu kaba ai, gade ram hkrit hkam ai ngu hpe chye na mu lu ga, ngu nna e, nanhte hte e, ndai lam hpe mu lu na matu, hpa baw rai ta, nanhte a kraw lawang na mi gaw htoi san wa na matu ngai nsin nsa nanhte a matu akyu hpyi ya nga ai. Ndai lam re. Dan jaw ya ndai matut na yu shaloi gaw, hpa baw naw rai na ta nga shaloi, 1 Petru daw kaba 2 kaji 9 kaw na 10 kaw e, gara hku rawng a ta nga yang, nanhte chyawm gaw nsin kata kaw na, shi a mauhpa chyeju nhtoi de, rau hti ai de, nanhte hpe shaga bang ai wa a dan hkung ai magam hpe shabrawng dat ya myit ga. Chyum ga, ndai kaw e, nanhte hpe matut na ngut hkra Chyum laika kaw hti ga, 1 Petru daw kaba 2, kaji 9 kaw na i. Rau htum ga hti ga shaloi she, nanhte chyawm gaw, ntsin kata de nna shi a mauhpa nhtoi de, nanhte hpe shaga bang ai wa a dan hkung ai magam hpe shabrawng dat ya myit ga, lata la ai amyu, hkawhkam hkinjawng ni, chyoi pra ai amyu hte Karai Kasang lahku la ang ai masha ni rai nga myit dai. Ndai gaw Karai Kasang hpa baw hpe tsun a ta nga shaloi, Yesu Hkristu hpe jinla hkap la kamsham sai ni hpe ndai lam tsun dan nga ai. Nanhte mung shawng e amyu rai nga myit dai n rai, ya chyawm gaw Karai Kasang a amyu rai wa manit dai. Tsun mayu gaw, mi gaw anhte ji woi ji wa prat gaw e, ji jaw nat jaw prat n nga i? Dai hpe e, ji jaw nat jaw prat hpe gaw, nsin kata gaw anhte asak hkrung ai nga n nga i? Hpa majaw nsin kata gaw ngut tsun ai rai. Yesu Hkristu a kabu gara shiga nhtoi garai n lu la ten gaw e, asak hkrung lai wa re. Shawng e nanhte chyeju hkam la manit dai n rai ga, anhte grai chyeju hkam la ngu she tsun ai, rai timung, shawng de garai n hkam la ai ga. Anhte myu wunpawng sha ni gaw Yesu Hkristu hpe e hkye la madu ngu nna jinla lu ai shani kaw na she chyeju hkam la ai. Anhte buga de e, anhte Myen mung buga de e, Myen ni gaw shaning hkying gade hku rai na, shanhte hkawhkam amyu rai sai na, n nga i? Grai rawt jat wa sai na. Rai timung, anhte myu sha ni gaw Yesu Hkristu hpe e, garai n lu la ten daw hta, bumring bumga kaw e anhte gara bu nga ai rai, karing karang kabum kabam rai na, anhte nga nga ga ai. Dai hku nga lai mat wa ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga lu la ai 1900 gade ning kaw rai? 1877 ning n nga i? Dai gaw, 1977 ning hta gade ning hpring ai rai? 100 ning hpring ai jaw masat poi galaw rai majaw gaw, dai 100 ning laman aten ladaw hta sha, shaning masha ni hkying hku gat ai hkrun lam hpe anhte i gat ra rai, gat lai ra ai, anhte i ba na rai. Grai shaning hkying hku gat ai gaw, lami i, Noa kawng n lung ai sha rai na i, lu gat na masha ni. Anhte gaw masha ni shaning hkying hku gat ai hpe grai tsaw sai hpe kalang ta, shaning kadun kaw galaw jang gaw, i kadawng ai, grai kadawng ai, rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe sharawt la ai. Maigan amyu ni chye madang hta e n yawm hkra anhte hpe dai ni sharawt la sai, i rai, hpa majaw rai, Karai Kasang a mungga ninghtoi jaw ai majaw re. Ya dai majaw, Karai Kasang a, ya chyawm gaw Karai Kasang a amyu rai wa manit dai. Karai Kasang a amyu rai sai shaloi she Karai Kasang a chyeju jaw gaw, anhte dum na re ai, anhte jaw poi galaw ni i, ndai laman hta e jaw poi nga na de hku galaw mat wa shaloi, Jubili galaw gaw, Jubili gaw gade ning kaw galaw rai? 50 ning hta Jubili ngu rai. Dai kaw na e, 25 nga na bai jat dat ai shaloi, 75 kaw, Jinghpaw ni gaw 50 hpe ja Jubili nga, 75 ning kaw gaw hpa baw nga rai? Lungsen Jubili nga tsun ai. 100 ning hpe gaw jaw poi nga tsun ai. Anhte myu sha ni gaw, anhte Karai Kasang jaw tawn da ai lungseng nhkun ntsa gaw anhte hpe shadun tawn da ai. Rai timung, mungga garai n lu majaw, Karai Kasang gaw myi n hpaw ya. Shaloi wenyi myi n hpaw ya re majaw gaw, lungseng nhkun kaw dung nga timung, chye shaw sha ai. Lungseng Jubili ngu na galaw ngut ai hpang she, Jinghpaw Wunpawng sha ni kaw marai langai lahkawng dang i, lungseng naw ban byin wa re. Dai hpang e, jaw masat poi nga na i, Karai Kasang hpe shakawn shagrau ai poi galaw ai hpang she, lungseng naw ban ni byin wa ai. Hpa baw kadai ni byin ma ai rai? Hka hku mung de hpa baw byin ai rai? Yu li hku hku shangun rai na, dai de na yawng majoi gawt shalam dat na she, gawt jahkrat dat na, nga shara n lu mat jang, gara de sa la aw? Hpakan e lung rai, lungseng i lu wa, lu wa. Hpa majaw lu rai? Karai Kasang hpe e chyeju shakawn jang, dai hku rai wa. Ngai gaw ndai lam hpe ngai atsawm sha chyum ai, nye myi kaw e shingran kaw mung mu taw nga. Anhte Jinghpaw ni, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw Jinghpaw maru masi azi lisu ngu na i, rawa ngu nga taw nga ni, marai, myu kru nga taw nga kaw na, ja pyi gaw, Jinghpaw maru lasi azi rawang ni n htu sha, n chye htu ai. Lisu ni dai Yesu hpe e shawng nnan lu ai i, China Inland Mission hku rai lu nna, dai ni mahtang she taw, mai hka i, mali hka, hka shi hkan e, shisham ni she nga wa, dai ni i, chye htu sha. Ja Jubili galaw ngut jang she hpa baw pru wa rai? Ja ni majoi pru wa. Ja nhkun kaw dung nga shangun nna chye shaw sha e. Hpa majaw rai dai? Wenyi myi pat ai ngut dai ngan rai sa gaw. I rai. Lungseng wa htu nga pyi gaw, anhte n na ga ai. Anhte na prat du hkra, anhte shabrang brang wa ten du hkra, n na ga law. Ngai tsang shi awng ai 1977 ning jaw masat poi raten e, dai shaloi awng ai, ga. Dai hpang she lu wa gaw. Dai majaw Karai Kasang shi nan myi n jahpaw yang n jaw ai ngu. Shawng e nanhte chyeju hkam la manit dai n rai, ya chyawm gaw hpa baw da aw? Chyeju hkam la manit dai. Shawng e nanhte amyu rai nga manit dai n rai, ya chyawm gaw Karai Kasang lata la ai amyu rai sai. Dai majaw ndai lam byin na matu gaw, Karai Kasang lata la ai amyu kaw anhte du taw sai. Anhte myu sha ni Karai Kasang kaw e manoi manat nna, shi a ga madat na sa ra ai. Rai timung, n dum shami anhte hpa baw naw re taw nga ta nga shaloi, dai myit mak ai kaw sha, naw shang rawng taw mayu, ntsin kaw she pyaw law nga ni i rai. Yi ni hku rai na rai chye, dai hpe e anhte dai ni dum hprang ra sai. Dai majaw ndai lam hpe e yu shaloi, ntsin kata gaw hpa majaw rawng mayu rai? Ntsin kata kawk gaw, n hkru n kaja bungli mahkra gara kaw galaw ai, ntsin kaw galaw ai. Gumlau nat kawk gaw tengman ai rawng ai, n rawng ai re ai majaw, n tengman ai bungli mahkra gaw gara kaw rai, ntsin kaw. Myen ga gaw dai hpe e, မှောင်ခို လုပ်ငန်း na hpa baw da? မှောင်ခို ngu gaw အမှောင်ထု ကို hpa baw da, အကာအကွယ်ယူပြီးတော့ မတရားလုပ်ငန်း လှုပ်ရှားတဲ့လုပ်ငန်းကို ဘာလို့ခေါ်ရလဲ။ မှောင်ခိုလုပ်ငန်း i jaw rai. Dai re ai majaw gaw, ntsin kata kaw gaw n kaja ai mahkra hpe galaw ai. Dai majaw gaw, n tengman ai ni, tengman ai kaw n tsap ai ni gaw nhtoi hpe i hkrit, hkrit ai. Dai majaw nhtoi du wa sai law nga jang gaw, shanhte i hprawng, dai hpe ninghkap, amyu myu ninghkap dai hku galaw ai. Dai ni anhte buga kaw e byin taw nga mung up du ni mung dai hte maren sha re ai. Shanhte ntsin kaw rawng taw nga gaw, ntsin kaw rawng nna matsu hkalem sha taw nga, myu sha yawng hte hpe hkalem sha taw nga kaw wa, anhte myu sha kamsham ai hpung, myu sha ni i, myu sha kaji ni gaw hpa baw rai wa ta? Anhte tengman ai she ra ga, n nga wa i? Shaloi tengman ai jaw mayu i? N jaw mayu rai jang e, dai hpe gara hku rai ta? Magap nna masu magap dat, ndai maga hku magap, amyu myu magap, mahkra masu na galaw taw nga ai. Dai ni mungkan kaw e media nga mana maka pru wa shaloi pyi, media ni hpe mung ra ai i? Shanhte sa tsun nga gaw n rai i? Hpa baw tsun pru rai? Nanhte n jaw nga ai, ngu tengman ai hpe tsun dan taw, tsun dan taw jang gaw, mungkan gaw i chye wa, masu taw nga mahkra paw mat wa nga. Shaloi gaw up hkang ai ni gaw masu taw nga ni gaw ra ai i? N ra jang gaw hpa baw rai wa rai? Rim la nna sat, n rai i? Sat ngut na mung anhte n re hku i? N tara lam law law re, anhte buga ginra kaw manghkang byin taw nga gaw n tara ai manghkang. Mungkan shinggyim masha ni ra ai gaw tengman ai hpe ra ai. N nga i? N-gup gaw anhte gaw hpa baw ra nga ta nga na, dai up hkang ai ni gaw anhte gaw ထာဝရ ငြိမ်းချမ်းရေး ra ai da, hpa baw da? Nang e i ra, ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး nga gaw Yesu hpe tsun ai she rai gaw, Yesu gaw Prince of Peace nga ai, shi nan ngwipyaw madu re da ga. Dai majaw shi hpe ra ga ai ngu na n-gup gaw tsun taw nga, rai timung kaja re i? N re, masu sha taw ai. Dai majaw ndai hpe teng sha rai wa na matu, kadai galaw ra ta nga, anhte gaw ntsin kata kaw rawng taw nga ni n re sha, nhtoi kata de sa mat nna, masha law law hpe nhtoi jaw lu ni rai ra ai. Ya ndai amyu sha ni ndai gumlang ai e, amyu sha ni wuhpung wuhpawng law law kaw na rai timung, dai ni gaw rai tim n rai timung, anhte amyu sha ni gaw, dai kaw gaw lashawng gang ai kaw du taw sai, ahkyak rai taw ai. Tengman ai gaw tsap mayu ai, hpa majaw tsap mayu rai? Anhte gaw tengman ai kadai hpe lu taw na rai? Kadai hpe lu da rai? Yesu hpe lu taw, Yesu hpe lu taw na. Yesu Hkristu gaw, ngai gaw lam re, ngai gaw tengman ai re, ngai gaw asak re, nga i? Dai majaw tengman ai gaw mungkan ntsa gaw kadai nga rai? Yesu Hkristu shi chyu sha re. Dai majaw Yesu Hkristu shi hpe lu da ai ni hpe Hkristan ngu na tsun ai. Anhte Yesu Hkristu a tengman ai hpe lu la tawn da sai ni re majaw, tengman ai hpe anhte ra ga ai ngu Karai Kasang ra ai hpe i, anhte ra taw nga ra nga. Dai hpe e mungkan masha yawng hte tengman ai hpe ra ai. Dai tengman lam byin wa na hpe she n ra ai ni gaw, gumlau nat a salung sala ni, amyu myu masu hkalem rai na e, galaw sha taw nga ai, မှောင်ခို bungli, ntsin kata kaw galaw taw nga magam bungli a majaw, anhte buga gaw mungkan hta e matsan dit htum ai mungdan byin mat wa ai, i rai? Rai na she, gade ram kaya kaba hkrum a ta nga shaloi, anhte dai, anhte mungdan kaw na masha tai yang, passport hpai hkawm yang pyi, gade ram myi man kaji ngut sai gaw. Rai timung, Karai Kasang gaw myu myi hku n rai, myu myi gaw shi hpe kamsham ai ni a matu lam hpaw ya ai. Anhte myu sha ni hpe mungkan ntsa kaw yu dat ai shaloi mung, anhte myu sha ni kachyi pyi sha, kachyi sha rai, wan mi pyi n du rai timung, Yesu Hkristu hpe yin la ai ni, tsa lam shadang 990 jan rim jaw i, kai. Kachin ngu yu dat ai hte, hpa baw hpe mu ai rai. Hpa baw hpe mu ra. Tengman ai ngu Yesu Hkristu hpe mu ra. Dai majaw dai tengman ai Yesu Hkristu hpe mu na ni re majaw, dai ni anhte Hkristan ni gaw, anhte a kraw lawang kata kaw e rawng taw nga ai wenyi myi gaw hpa baw rai taw ra ai, htoi du ra, htoi du taw ra, dai htoi du jang she masha ni hpe nhtoi jaw lu ai. Dai gaw masha ni nsin kaw nga taw nga ni ya gaw n ra ai nga na re, rai timung, hpa baw rai ta? Jahtum ai target gaw dai kaw sha wa na. Dai majaw, n tsang ra, ting ting man man e tengman ai kaw anhte sa wa ra ga. Ndai lam sa wa na matu gaw Karai Kasang sharawng awng ai lam gaw rai sai. Dai majaw, n hkru, ndai Roma daw ba 12 kaji 9 gaw, n hkru n hkra ai hpe matsat nga mu, n nga i. Dan na hpa gaw da, mai kaja ai hta manoi nga mu, mai kaja gaw kadai rai? Karai Kasang a mungga mai kaja nga n rai, dai majaw ndai mai kaja kaw manoi nga ga. Ndai mai kaja kaw, ndai wenyi myi n mu shi shaloi gaw, wenyi na nna, wenyi myi n mu shaloi ndai Chyum laika hpe n kam hkra ai, n man hkra ai, n kam hti ai. Rai timung, wenyi myi mu jang, hpa baw rai wa na, hti mayu ai. Wenyi myi mu shaloi, myi kyaw shaloi hti timung, n chye na ai. Ya wenyi myi mu jang, hti yang i chye na, chye na. Chyoi pra wenyi ka tawn da majaw, ndai hpe chye na wa ai. Dai gaw Karai Kasang sharawng awng ai lam re ai. Kasa Pawlu sharawng awng ai mung ndai lam rai nga ai. Dai majaw gaw, nsin kata kaw rawng taw nga ai ni gaw, gara hku mu ta nga she? Gumlau nat kaw e shi kaw tengman ai n rawng ai re majaw gaw, shi gaw masu magaw sha tsun ai. Masu magaw ga tsun ai shaloi gara hku tsun ai ta? Nhtoi hpe gaw nsin ngu tsun ai. Dwi ai hpe gaw hka ngu tsun ai. Hka hpe gaw dwi ai. Kaja hpe gaw n kaja, n kaja hpe gaw kaja. Ndai hku rai na rai chye ni gaw, dingnye lu ma ai la, hpa baw da, dingnye lu ma. Dai majaw gaw, dai kata gaw, dingnye kata gaw, lup taw nga ai ni, mungkan mungdan shara shagu gaw, dai zawn e byin taw nga ai. Dai hpe anhte myit dum rai na, anhte gaw tengman ai lam kaw anhte hkawm sa nna, awng padang lam de sa wa ga. Masha e yu kaji ai zawn rai timung, Karai Kasang lawm taw nga jang, shi hte shi ngam ngam rai na, rawt jat wa amyu anhte rai na re. Dai majaw gaw, Roma 12 kaji 21 kaw bai yu shaloi, n hkru n hkra ai hpe, n hkru n hkra ai gaw nang hpe n dang u ga, nga ai. Dai ni n hkru n hkra hku rai na, jawm masu ga, jawm masu ga nga na masha wuhpung wuhpawng hpoi na galaw timung, anhte mai lawm ai, tengman ai kaw sha lawm na, mai kaja ai hte n hkru n hkra ai hpe mahtang dang kau ga. Dai hku she nga. Dai majaw tengman ai kaw she anhte mai kaja ai tengman ai lam a majaw she n hkru n hkra hpe anhte dang kau ra, ndai lam hku anhte sa wa ra ai. Dai gaw, dai ni anhte hkam la lu mungga re. Dai majaw gaw, Marku daw ba 9 kaji 23 kaw, kamsham ai myit rawng ai wa gaw hpa mung rai lu na ra ai, ngu ndai myi n mu ai. Dai ni anhte ne, ya myi tsun ai, wenyi myi mu rai jang, atsam rai rawng wa sai, Karai Kasang kaw na atsam lu la. Dai atsam lu la hte maren, tup hkra gara hku rai ta, Karai Kasang bai shabyin ya gaw, Madu Yesu Hkristu shi tsun ai sumsing Karai Kasang kaw na shi i jaw tawn da ai gaw, Yesu hpe yin la hkap la kamsham ni, machyi ni hpe i shamai, shamai, na nna ni hpe shana ya, ndai i, ndai zawn ni galaw shaloi, na nna taw nga ai masha langai mi hpe shamai ai shaloi, masha gaw n dang du lu, rai timung, Karai Kasang gaw i lu galaw, dang di lu ai. Dai majaw gaw, kamsham ai myit rawng ai wa gaw hpa mung dang di lu. Dai majaw, dai magam bungli lu galaw na matu gaw, anhte gaw kamsham ra. Kamsham ai gaw gara kaw na sa wa ta nga, na la kaw na sa na. Na la gaw hpa baw kaw na rai, ndai mungga hpe na la. Karai Kasang a mungga hpe na la ai shaloi gaw, bawnu de shang wa. Bawnu de makam, dai hku rai na mungga du shang wa ai shaloi, dai hpe hkap la ra. Hkap la jang she, ndai hkap la sai nga jang she, kraw kata de i mayu bang kau de bung ai. Gara hku rai ta, kraw kata de e mungga hpe mayu bang kau de bung ai. Shaloi gaw mayu bang kau jang, gara de du mat wa rai. Myit masin kraw lawang de du mat wa gaw, Shaloi myit masin kraw lang de du mat wa sai nga jang she, myit mang ai, myit jasat ai lam gaw Karai Kasang ra ai hku rai nna chye myit bang wa ai. Dai ni anhte gaw mungga gaw na la ai, ndai kaw na na htawn e pru mat wa i, ndai maga na na htawn maga de pru mat nga mai i? N machit, n nga mai, dai gaw hpa majaw ta? Shani shana Karai Kasang a mungga hpe myit mang aru yu nga na matu tsun ai lai. Dai majaw mungga du shang wa hte anhte gaw nambat langai shawng myit mang ra ai. Aw, ndai gaw shut nga i, jaw nga i ngu hpe i, mungga ajet rai gaw myit sai nga jang, mungga ajet rai sai nga jang, ma-ut bang kau na, gara de ma-ut bang kau na, mungga hpe myit masin kata de ma-ut bang kau na. Shaloi myit masin kata kaw e wa du sai nga jang she, dai mungga gaw, mungga wenyi myi htoi wa ai. Htoi du wa na shut ai hte jaw ai, n kaja hte kaja hpe chye ginhka wa na she, shi a hkrang shapraw sa wa shaloi, ndai mungga hta hkan na sa wa ai. Dai majaw, mungga nhtoi byin pru wa re, ndai lam hku rai na, anhte mu lu. Dai majaw, dai kata kaw e wenyi myi mu tawn da sai nga jang, Karai Kasang kaw na hpung shingkang dai kaw rawng sa gaw. Shaloi, mi tsun ai ndai ga n chye shaga wa hpe i, shamai shatai ya lam magam bungli galaw. Rai timung, hpa baw rai jang, nkau mi gaw dai hpe, gara hku mai byin na i ngu tsun ai shaloi, masha hku n mai byin ai rai timung, kamsham ai myit rawng ai wa gaw, yawng mayawng hpe hpa baw rai n ta, dang di lu na, rai lu na ngu gaw, hpa baw hpe tsun ai rai, dang di lu hpe tsun ai. Dai majaw, yawng mayawng hpe dang di lu mayu gaw, hpa baw rai ra ai? Makam masham gri dung ra ai. Dai ni ndai makam masham gri dung hku na ndai sa wa ga. Israela amyu masha ni a manghkang gaw, n kamsham ai manghkang. Nga chyu hte lagat jahku lu ai mungdan, nang e jaw sai nga, shanhte a kaji kawa Abraham, Isak ni hpe dagam da na jaw tawn da sai lamu ga i, lu da sai rai timung, shanhte hpa baw rai ta? Mungkan ga de hkrai baw bang mat mat rai nna e, re ai majaw, shanhte a makam masham, kata kaw e na taw nga timung, na kaw sha, bawnu kaw sha du mat i, kata de n ma-ut bang kau rai nna e, hkrang n lu shapraw ai a marang hta, Karai Kasang gaw shanhte hpe nni nkri hkrum hkra adup zingri na shadu ai lai. Dai ni anhte amyu sha ni hpe woi galaw taw nga mung, ndai mi re kun anhte myit dum ra ai. Anhte nni nkri hkrum taw nga ga lu, nang kaw e lu pyaw sha pyaw rai na, anhte lu nga taw nga ngu, anhte n mai myit ai. Maigan shara shagu kaw e du taw nga amyu sha ni i, lu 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 nga, lu sha taw nga ngu na myit ai baw n re. Anhte a dinghku masha ni gara hku byin taw nga ai? Tsinyam tsinyam hkrum taw nga ai, shaning gade ning na wa sa ta? 4 ning na wa sai. Ndai 4 ning na ai ten daw du hkra, kadai jaw sha taw nga ai? Kadai jaw sha taw nga ai? Dai ni nang kaw e, nang kaw mungga madat taw nga ai ni, ngai marai langai mi hpe e, ngai 4 ning bau sai ngu nga ai. Dinghku langai mi hpe ngai bau taw nga ai nga nga ai. Maigan de du taw nga, mungga madat taw nga ni yawng hte nga ai. Kadai jaw sha taw nga ai? Karai Kasang jaw sha taw, hpa baw jaw ai rai? Mana muk jahkrat jaw taw nga ai. Mana muk sha ni gaw gara de shang na matu rai? Hkanan mungdan de shang na matu re. Hkanan mungdan gaw shang sha shani she mana muk Edom mat ai rai. Dai du hkra rai. Shaning gade ning sha ma rai? 40 ning. Nang ngai lu bau na i? Anhte nta ni gumhpraw grai lu ngu ga le, anhte nang gaw Japan du ni gumhpraw grai lu da, gade bau rai? N lu bau ai. Ya nkau mi tsawm na chyawm bau ni nga ai. Ya tingbawm nga wa mat wa chyawm gaw, ngai tum dat ai le i, galang mi n-gu buk 50, shi hkrai karum ai. Galang mi gaw n-gu dang 100, IDP de shi karum dat ai la, ya shi buga de wa mat sai, shi grai wa sahte mat sai la. Shi dai galaw majaw htaw de wa sahte, Karai Kasang gaw sharawt hkrai sharawt ai, dai hku byin mat wa. Mauhpa chyeju lai i, dai zawn galaw ni mung grai gaw nga na. Rai timung, dai mung, anhte ya IDP ngu ai majan byin na jam jau hkrum taw nga gade ning da, rai sa da aw. 4 ning gaw marai gade da dai IDP gaw. Sen mi e, mun lahkawng kun re da. Dai ni hpe e bau ai ngu lu bau na yan e? Lu bau ai. Shada da, myu shada mung lu bau i, n chye Karai Kasang she, mana muk hte jaw sha taw nga ai. UN kaw na ni da, INGO ni da, NGO ni da, dai ni she krum taw. Mungdan asuya gaw n mai jaw sha ai, pat hkrai pat, pat hkrai pat, jaw sha na malai hpa baw galaw rai. Chyinghka la da, pat da, n mai sa ai, n mai gun jaw ai, i rai. Karai Kasang gaw jaw sha mayu ai, gumlau nat gaw shakye mayu ai, hkum jaw sha, ndai lam ni re. Dai majaw tengman ai kaw anhte tsap nna sa wa ga. Ndai zawn re kaw anhte sa wa. Israela amyu masha ni mung, Karai Kasang a ga madat na sa yang, teng sha, Hkanan mungdan shang yu ai. Shaning na mat ai mung, shanhte Israela masha ni makam kri n dung ai manghkang majaw re. Dai ni anhte myu sha ni makam kri dung yang, yawng hte makam kri dung yang, 4 ning pyi n na ai. Ya dai myit yu ga yaw. Nanhte a kraw lawang na myi gaw htoi san wa malit ga, ngu re. Anhte kraw lawang hta, myu sha ni a kraw lawang gaw, kamsham ai Hkristan ni a kraw lawang gaw, Karai Kasang a wenyi i, chyoi pra wenyi a myi htoi san taw nga, yawng hte gaw htoi san sai nga jang, 4 ning n na ai. Israela amyu masha ni hpe e Hkanan mung de shang sha shangun na matu, Egutu mung kaw na e woi wa shaloi, kingdom marai gade shangun dat ai aw. 12 shangun dat ai shaloi, marai lahkawng sha tengman ai hku wa tsun ai. Chyoi pra wenyi lawm nna wa tsun ai. Marai 10 gaw, n kam ai, Karai Kasang a mungga na sai, mu mung mu ai, mauhpa lamik kumla mung mu taw, rai timung, shanhte gaw kraw kata kaw na, kraw kata de n bang dat ai, Karai Kasang hpe e myit masin, Karai Kasang hpe kamsham ai shaloi, nanhte a Karai Kasang Yehowa hpe hpa baw da, myit masin mahkra hte, myit kraw lawang mahkra hte, myit mang mahkra hte, nang tsawra lu na ndai ngu ai gaw, shawng na ga n rai. Dai shawng na ga hpe n du majaw, kraw lawang de n du ai lai. Dai re majaw gaw, e, she lawan nhtang ga lu, hkrit ai lu nga na, woi galaw de she yawng naw yawng nang mat na hku re shaloi Karai Kasang ra ai. Dai majaw nanhte wa i nga na, 40 ya ram sha hkawm yang du ai shara gaw, gade ning hkawm shangun kau rai, 40 ning na shangun ai. Dai majaw anhte amyu sha ni a lam hte seng na mung, shanglawt mungdan lu na n lu na, dai ni i anhte a makam kri dung ra ai. Anhte hpe makam hkungau shagu kaw, ya ndai mungga kaw rawng ai. Garai, nanhte a kraw lawang na myi gaw htoi san wa malit ga, kraw lawang kata kaw na myi htoi san ai shani, yawng hte kaw htoi san ai shani hpa gaw rai na ta? Dai ni jang rai timung, Karai Kasang gaw i jaw lu rai, jaw lu. Shi jaw, shi madu a gaw, shi jaw mayu shaloi lu jaw ai, shi jahkring da mayu shaloi jahkring ai. Dai hku rai ndai hpe anhte myit yu ga. Dai majaw anhte gaw nang ngai yawng hte kaw e makam kri dung na matu lit nga ai, wenyi myi san wa na matu i, anhte ahkyak ai. Tengman ai lam kaw tsap sai nga jang, manawn masham ai n nga wa ai, masu magaw ai n nga mat sai. Ndai zawn re la, nsin magam bungli ni n rawng mat na, awng dang lam de e woi du na re. Dai majaw gaw, mungga gaw galu galang rai sai. Dai majaw, gara hku mi nga nga, Karai Kasang a mungga gaw, dai ni anhte hpe ga shaga taw nga sai. Tatut hkrang shapraw ga, na la ai makam sham ngu gaw, na la kaw na re, na la gaw Karai Kasang a mungga kaw na re. Ndai mungga na la hpe gara de bang dat ra da aw? Myit masin kraw lawang de gara hku bang dat na rai, ma-ut bang kau ra ai. Shat hpe sha mu, sha mu ngu na e ma hpe, gade bang ya tim ma ngai ngai gawng n-gup kaw hkrai hpa baw da, ma-um tawn da rai na kata de shang ai, n shang jang n-gun byin ai, n byin ai. Karai Kasang a mungga mung anhte na la nna, kata de n ma-ut bang dat jang i, kata de n shang jang n-gun n byin ai. Nang gaw na na, nang gaw prai mat na, rai timung dai hku n re, dai majaw, dai Karai Kasang a mungga hpe ma-ut nna i, kata kaw e kraw de bang dat ga, nanhte a kraw lawang na myi gaw, hpa baw da aw,